Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Евелина, ӕмӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны фатеры аренд райсын сӕ бон у ӕрмӕстдӕр 34% бинонтӕн. РИА Новости эксперттӕ куыд банымадтой, афтӕмӕй, цӕмӕй дыууӕ сывӕллонимӕ бинонтӕн фаг кӕна аренд фидынӕн ӕмӕ ма ӕрвылбойнон хардзтӕн дӕр, уый тыххӕй се фтиаг хъуамӕ уа 73 сомы бӕрц. Ацы къуырийы кӕрон Мӕскуыйы ӕмӕ Уӕрӕсейы Патриарх Кирилл фӕнд кӕны Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуын, Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны сӕрмагонд аргъуыды бацархайынмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, Патриарх республикӕмӕ ссӕуын хъавыдис Аланийы аргъуыды 1100 азмӕ, фӕлӕ уӕд визит аивд. Афӕдзы райдайӕнӕй Цӕгат Ирыстоны ипотекӕйы ставкӕ фӕфылдӕр ис иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай процентыл. Январӕй сентябрьмӕ сырӕзт ӕмӕ сси фараст ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты. Кӕд ӕмӕ январӕй августмӕ уыди авд ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай проценты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ипотекӕйы ставкӕйы рӕзтӕй Уӕрӕсейы регионты хсӕн стӕм дыккаг бынатыл. Доны тыххӕй фиддон республикӕйы фыццӕгӕм декабрӕй фӕфылдӕр уыдзӕнис фараст процентыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта муниципалон унитарон куыстуат «Владсток». Фӕнысан кодтой, тарифы фӕуӕлдӕр кӕныны тыххӕй фарста кӕй ахицӕн кӕндзӕнис республикӕйы хицауад. Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл дыууӕ аххосджыны колонийӕ рацыдысты ӕмгъуыдӕй раздӕр. Раздӕры пъӕлицӕйӕгтӕ Бигъаты Алан ӕмӕ Бузойты Спартакӕн стӕрхон кодтой ахӕстоны ӕртӕ азы арвитын. Фӕлӕ сын Тагилы тӕрхондон суӕгъд кӕныны тыххӕй курдиатыл сразы. Уыцы тӕрхоныл зианбаййафӕг фарс бахӕсдзӕнис хъаст. Афӕдзы фараст мӕймӕ Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты цалцӕгыл бахардз кодтой цыппар миллиард сомы бӕрц. Уый 48% фылдӕр у фароны бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ. Республикӕйы финансты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый афӕдзмӕ фӕндӕгтӕ аразыныл ӕмӕ цалцӕгыл бахардз кӕнынмӕ цас хъавынц, уымӕн у йӕ 69%. Фадзайты Арсен фехъусын кодта, кӕй ныууадздзӕнис Цӕгат Ирыстоны парламенты вице-спикеры бынат. Фӕнысан кодта, кӕй агуры, уыцы бынаты йӕ чи баива, ахӕм адӕймаджы. Уӕ зӕрдыл уын дарын, парламенты спикеры хӕдивӕг кӕй уыди фракци Раст Уӕрӕсе Патриоттӕ Рӕстдзинад-ы сӕрылӕй. Мадӕлты капиталы программӕйы мгъуыд адаргъ кодтой 2026 азы онг. 2023 азы фыццаг сывӕллоныл капитал фӕфылдӕр уыдзӕнис 590 мины онг. Дыккаг сывӕллоны райгуырды фӕстӕ та уыдзӕнис 780 сомы бӕрц. Нӕ редакцимӕ нын сӕ хъаст ӕрбахастой Мӕздӕгӕй Магомадовты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Бинонты хистӕр Али куыста сваркӕгӕнӕгӕй Мӕздӕджы Газпромӕн цы хайад ис, уым. Траншейы кусгӕйыл ныккалди сыджыт ӕмӕ афтӕмӕй асастысты йӕ фӕрсчытӕ ӕмӕ бахъыгдардис йӕ рагъыстӕг. Ныр цыппар сывӕллоны фыд сынтӕгӕй не сты ӕмӕ йын хъӕуы зынаргъ реабилитаци. Йӕ бинойнаг та иунӕгӕй не ххӕссы. Фӕлӕ ацы бӕллӕх ахсджиаг уый у, ӕмӕ цы куыстуаты куыста Али, уый йын ӕххуыс кӕнынмӕ нӕ хъавы. Уымӕй уӕлдай йӕ бинойнагы ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй сарӕзтой мӕнг гӕххӕттӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ нӕлгоймаг кусгӕ рӕстӕг нӕ фӕхъыгдард. Ныр уал Слестгӕнӕн комитеты сӕргълӕууӕг бабар кодта хъуыддаджы фӕдыл саразын уголовон хъуыддаг, дарддӕр цы уыдзӕнис, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмарди иу хӕстон, 35-аздзыд Валерий Михайлов. Абон бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмарди 133 адӕймаджы, Хуссар Ирыстонӕй та 15. Паддзахадон Думӕйы сфидар кодтой, Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бархионтӕй чи архайы, уыдонӕн хӕстон цауты ветеранты ном раттынӕн закъон. Тохы рӕстӕг чи фӕцӕф ис, уыдонӕн та хӕстон цауты инвалиды ном. Уӕрӕсейы ӕфсад ныууагъта Херсон ӕмӕ ахызтис Днепрӕн йӕ рахиз былмӕ. Ахӕм уынаффӕйы тыххӕй ӕртыццӕджы фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕфсады иугонд группировкӕйы командгӕнӕг Сергей Суровикин. Хъахъхъӕнады министрӕн куыд радзырдта, уый хъӕуы ӕфсад ӕмӕ горӕты цӕрджыты бахъахъхъӕнынӕн. Дыгъуызты Зӕринӕ нӕ бакуымдта экономикӕйы министрады кусын. Дзурынц, зӕгъгӕ, дам, ӕм цалдӕр къуырийы размӕ вице-премьер Чернышенко фӕсидт туризмы кураторӕй кусын министрады. Цӕй тыххӕй нӕ бакуымдта Ростуризмы раздӕры сӕргълӕууӕг уыцы куыстмӕ, уый бӕрӕг нӕу. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ равдыст кӕд уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕ нӕм ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!